Ну, ацы бӕрӕгбон нӕ фыдӕлтӕ кодтой, фӕлӕ алы ком нӕ кодтой. Иннӕ стуаллаг туалгомӕй дӕн, ме мах стой. Мӕ мӕнӕ раджы фехъуыстон, мӕ дӕн суммӕ дзы хайад райсон, мӕ мӕн ам дӕн. Вот не вопрос. Бирӕ рӕстӕг Тутыры бӕрӕгбон нӕ кодтой Ирыстоны, ну, уже афтӕ фехъуыстон, уже дӕсмӕ ссӕдз азы йӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд фыццаг хатт сплан кодта скӕнын Тутыры бӕрӕгбонмӕ, дам ӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ ногӕй кӕндзыстӕм. Вот так происходит праздник Тутыры бӕрӕгбон. Здесь собралось много людей. Как сказали, 30 лет этот праздник так особо не праздновался. Сейчас, вот как вы видите, на Театральной площади, прямо около Ирон театра. Вот. Железо, как ты думаешь, тяжелое? Да я же не знаю, железо. Ну, реально. Мӕнӕ абон амӕй размӕ дӕр куыд загътам, афтӕмӕй бӕрӕг кодтам Тутыры бӕрӕгбон. Йӕ бӕрӕгбон бӕлвырд куы зӕгъӕм, уӕд аивгъуыдта ныридӕгӕн, фӕлӕ цавӕрдӕр къуыхцыты тыххӕй йӕ абонмӕ рахастам, йӕ абон сбӕрӕг кодтам. Тутыры бӕрӕгбон циу, куы дзурӕм, уӕд фыццаджыдӕр уый нысан кӕны зымӕгӕй уалдзӕгмӕ рахызт, ома ӕрдз куы ӕрыхъал вӕййы, бӕлӕстӕ къуыбар куы рафтауынц, кӕрдӕг куы рацъӕх вӕййы, мӕйоимӕ баст. Зонӕм ӕй, Тутыр ныридӕгӕн бирӕгъты бардуаг кӕй у, уый, фӕлӕ уый тыххӕй кӕй фӕнда, уый йӕ бакӕсдзӕнис чингуыты, ме уым базондзӕн. Фӕлӕ абон ӕхсӕнадмӕ рахастам уый тыххӕй, ӕмӕ Тутыр у бӕлвырд ахӕм бӕрӕгбон, кӕцы ис хӕстӕн ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ нысан кӕны йӕхирдыгон амӕй схонӕн ис ирон Ног аз. Ацы Тутырӕн мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц аналог, зӕгъгӕ, ома ӕмгъуызӕг у Навруз Байрам дӕр. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр нысан кӕны зымӕгӕй уалдзӕгмӕ рахизын. Ӕмӕ сӕ бӕрӕг дӕр фӕкӕнынц уыцы иу рӕстӕг, фӕлӕ йӕ мах куыд загътам, афтӕмӕй рахастам. Ӕмӕ йӕ ӕхсӕнадмӕ рахастам уый тыххӕй, ӕмӕ ныридӕгӕн иу дӕсмӕ ссӕдз азмӕ ӕввахс мӕнӕ ахӕм бӕрӕгбон ӕхсӕнадмӕ хаст никуал ӕрцыдис, ома адӕмӕн сӕ бон кӕм у сӕ дӕсныдзинад равдисын, ирондзинад равдисын, цы зонынц, йе ӕмдзӕвгӕ уа, йе зарӕг уа, ома мӕнӕ Ног азы куыд вӕййы бӕрӕгбон, афтӕ дзы бацархайдтам скӕнын бӕрӕгбон. Ер хорз рауадис, ӕвзӕр рауадис, уый нӕ зонын, уый чи дзы уыдис, абон чи ӕмбаргӕ, чи уыдон хуыздӕр зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ махӕн нӕ бон цы уыдис, уый зӕрдӕзӕгъгӕйӕ бацархайдтам ӕмӕ йӕ ӕхсӕнадмӕ рахастам. Фидӕны йӕ нӕхицӕн снысан кодтам ноджы хуыздӕр равдисын ацы бӕрӕгбон, цӕмӕй ахуыргӕндтӕ дӕр абон сӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъой, раст цы уыдис ӕмӕ ӕнӕраст цы уыдис, уый. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕстӕр рӕдиаг вӕййы ӕмӕ кӕд фӕрӕдыдысты ӕмӕ фидӕн ацафон нӕ рӕдыдтытӕ ба дзӕбӕх кӕнын, бараст кӕныныл бацархайдзыстӕм.